ทีนี้ตะนาโรนี่ณท่องมายามาเสกูโกโกจาตะกี้ณท่องต้องยาคนเสกคนละคู่โตตะเนลาภิโยชาวเยณท่องสังฆาวุเสลาไว้เลียตะนิงกะนี่ญาจังขากาลมาเสกบุญนายงาโกโกวิปัตตนาเตยาเสนณท่องมาเสกเปญปวายีจีบะอเปวยเกติสสาปารมีธรรมยิตามาจีบุปิโรเสยเสปัญญาเล เนี่ยช่องเสร็จไปจริงๆเนี่ยตะนี้ล่ะวิปัสสนาโดยเตยสังฆะธรรมดานะอธิมาဖြစ်ဖြစ်ဆင်းရဲခြင်းပါကြတယ်နေရတာနေ့တရားစကားပွဲမှာဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ဒုတိယနေ့ရဲ့နောက်ဆုံးတရားပွဲပေါ့เนาะအလုံးတော်တရားနာပေးတဲ့ပေါင်းတော်တို့ဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ဘာတရားဟောမှလဲဆိုလို့ရှိရင်သင်္ခုတ္တပါဠိတော်တတကနိဗ္ဗာန်မှာလာရှိတယ် ဒုတိယတင်ညာသုတ္တံဆိုတာကိုအခြေခံပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုမြည်တင်ညာများလို့တရားဟောနေပြီးပြီးတော့ဟောပါမယ်နော်တင်ညာဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုပေးတဲ့ပေါင်းတော်တို့ယုတ်ဝေဒနာတင်ညာသင်္ခါရဝိညာဉ်ဆိုပြီးတော့ခန္ဓာ၅ပါးကိုမှတ်သားကြရတဲ့အခါမှာတင်ညာဆိုတဲ့တရားကိုခန္ဓာ၅အနေနဲ့မှတ်သားထားဘူးတယ်မဟုတ်လား အဲ့ဒီမှတ်သားထားတယ်ဆိုတာကိုပဲတင်ညာလို့ပြောတယ်။ဒီနေ့မှာတင်ညာဆိုတာကအလွယ်အမှားတွေကိုမှတ်သားထားတဲ့တင်ညာလည်းရှိတယ်။အလွန်တရာမှအကျိုးရှိနိုင်တဲ့မှန်ကန်မှုတွေကိုမှတ်သားထားတဲ့တင်ညာလည်းရှိတယ်။အလွန်တရာမှတန်ဖိုးကြီးမားတဲ့ပွားများမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နိဗ္ဗာန်တန်ရောက်ခရီးပေါက်နိုင်တဲ့ တံဘူကြီးမာတဲ့ပညာလေးရှိတယ်ဆိုတာကိုနားလေရအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကအင်္ဂုတ္တပါဠိတော်တတ္တကနိဗ္ဗာန်ထဲမှာအလွန်တရာအကျိုးကျေးဇူးများတဲ့အမတောကတာအမတပရိယောတာနာနိဗ္ဗာန်ကိုရရှိစေနိုင်တဲ့နိဗ္ဗာန်တည်းရဲ့အဆုံးရှိတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုပို့နိုင်တဲ့သွန်တတိရှိတဲ့ပညာခုနှစ်မျိုးဆိုပြီးဟောတာ အဲ့ဒီတင်ညာခုနှစ်မျိုးကိုပေးတဲ့ဘောင်းတော်တို့နာယူကြည့်ကြနော်အဓိကတရားစခန်းဆိုတော့ဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်တဲ့တရားလေးတွေပြောဖို့ဘုရင်ကစိတ်ကူးရလို့ဒီတရားလေးကိုပြောမယ်လို့ပေးတဲ့ဘောင်းတော်တို့အတွက်ရည်ရွယ်ထားတယ်ပေါ့မနေ့တုန်းကတော့ကြည်ကြပြန့်ပြန့်အခြေခံကြကြတွေးကြည့်ဖို့အတွက်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏အစုံအမနဲ့တတိယအစွမ်းဆိုပြီးတော့ပြောခဲ့နော်ဒီနေ့တော့ဘာဝနာတရားကိုအထောက်အပံ့
ตัตติมาเบกขเวปาวิตาบะหุลิกะตามหาบลาหนติมหานิตันตาอมตโตกะตาอมตปริโยทานาติโลลิเมสวะเปียนิรันฉิริเวกะบาเปียวโลนซะรอเบกขเวยะหันโนเมโหจินตารุตัตตะคุณะญูกงโตติมาเตญญาอิเตญญารุริ ภาวินาปัวเมอาติสิโตบะหุลิกะตาจิมปัญญาสวาอัฏฐวะติสิโตมหาบลาจีมาโตอโจสิติมหานิตันตาจีมาโตอโจอานิเตนสิติหนติภิกขุอิยันโนเตอะคุเปียวเมติญญาคุณะญูโกปัวเมจะเมสุโลหิจิมปัญญาสวามิมิยะตันตามาผิดอ่องอัฏฐุเมสุโลหิมหาบลาหนติมหานิตันตา ลงเตียนจีมาเดจูอานิเตนชีเดเราที่จูอานิเตนจีနိုင်ลงဆိုလို့ရှိရင်အမတောခတာအမတံပရိယောတနာအမတံဆိုတာမတရားနေပါเนาะအမတောခတာမတရားနေပါကိုရောက်ရှိတဲ့တည်းရရှိတဲ့အမတံပရိယောတနာနေပါချမ်းသာခြင်းအဆုံးရှိတယ်တဲ့ဒီတင်ညာလေးဆိုလိုတာကနေပါကိုရောက်အောင်ရအောင်ဆောင်ကျင်းနိုင်တဲ့တင်ညာ အဲ့ဒီတင်ညာကဘာလဲဆိုတော့ဘေးတပေါင်းတရောင်းတို့ပါဠိလိုလေးတော့အရင်စမှတ်ရမယ်နော်အတုပတင်ညာနံပါတ်1တင်ညာကနောက်နံပါတ်2တင်ညာကမရဏတင်ညာဒီမှာအဓိပ္ပာယ်လေးတွေကိုအရင်တို့ပြောပါမယ်ဟုတ်လားနောက်နံပါတ်3တင်ညာကအာဟာရီပတိကူလတင်ညာနံပါတ်4တင်ညာကသဗ္ဗလောကီအနာပိရတတင်ညာ နံပါတ်5ကအနိစ္စတင်ညာနံပါတ်6ကအနိစ္စေဒုက္ခတင်ညာနံပါတ်9က
Dukhi anatta tenya tenya bana ba kona ba no ara ujin no atuba tenya so da ba go pyo da le da ga do pita ma tu dawan do a lo yin ni de sagalon de lon atuba so de sagalon ga de lon tenya so de sagalon ga de lon atuba so da ga ma tin de de tabo mimi khana turba khana ye ma tin de de tabo yon sha su su pwe anitha man go a mai ya da Rau aduwa tenya. Oh ya lah. Di aduwa tenya sudah balik. Tengah ramadu kuyen lu. Titi cajam si on lu ma tuwa le cita. Tengah ramadu bezuka nama. Ngetin deh to. Nyen lu gue kau to ayari ne di saudara mau. Ngejon sya sesu gue ya. Kudhan tari ne suwi tara di saudara. Daga lu ma tin syawa. Tibu lewe lu ma lue kuwa le. Ở xem em mua ra chỉ vào hoa sâu xem em mua nhìn chỉ đi là đi toa gì ta cho yêu yêu lên trên đi yêu nó lâu ở đây xa chỉ được chuyện tổng đàn làm yêu đó có trả ta thế thì sự vui này đi sau thay ra để lưu để đi tên này là sự lưu đó và mà đó mới chỉ lưu để ai sẽ xem nên lưu lưu cố cố tin này để lưu số nhà đó để về cái yêu sai bị đó tiếc ông lưu nhận ông một đi mà bố nhà lâu này sẽ gặp bị rồi nhà đó bây giờ gọi điều chỉ lấy tiền, nhà lấy tiền rồi, thì các bạn có uyên được đấy ha? Ở đây mất tiền để anh đi thay thì xí cả, phân phối bì đồ, mất nhiều. Nào bây giờ lấy tiền thay ra, vui sao thay ra, mua nhà, bông ra, đi lâu này xí cả, giàn quá. Thôi vậy, thay cho anh cứ vay tiền nhà rồi là biết phụ lôi cù để lôi số nhà đó để về biết ông mà lôi nhiều, biết mà mau. Thôi là, thay cho đi lôi vào để số để tiền nhà để vô biết ông lâu gì à? Ở đây anh tu ba tiền nhà của quan mới xử lý gì em nhớ soạn ra cái âm khang đa ra cái Mahanidanta Hondi Maha Mahabala Hondi Mahanidanta luôn chỉ mà để chú anh ấy tin gì đấy âm đó cái ta âm tâm priyo ta ta đây bằng sanh đa vô nhưng mà chú gì này này đây bằng này sống gì đấy lâu thì khó đa thì mình tin để để tập vào hoa vô để cả mà được uyên được hàng niêm nhu số này tỷ ông chú đại bây giờ là vô mà ta đa ya thì mà ta mua mà bảo luôn mày à mà ta tham mà ta liền thì chỉ mà biến bi đó sinh ra chuyện này chuyện sinh ra lo ya ta yêu yêu đi vào không là ta cho mimi khán này đi sau thà để đi tham mà hủ ti ông lo ya nó xem ông đi chuyện nó ti ông lo phụ ta tự ở lon lo em bộ và thì khán này có gì đi sau thà bọn tự ở xa xôi nó cũng luôn đi là thà lo đi sau thà đâu đi khán này có gì yêu bộ mà gần nhà mà tham bi đó chỗ đi nè quay xe bì đồ, gì đu gì ba nè ôm bì đồ, ta đi nè lấy chén bì đồ, đi sau thà để khăn này, thế là mà vào đi thiệt thà rồi, con này suy ông nào đi thiệt thà mấy, tại vì ngon bay mà suy ông sâu nè, nó lâu nè chi mấy, bây giờ thế số là gì chi mấy, sa ấy chi mấy, u đây u ma sa đây sa hoàng si ấy cháu cả thà để thiệt thà đấy, bên này mà ba si đấy số là cái ông lâu à mấy, đúng như soạn ra họ thà, thì có thà ta đấy nhé. Bông ta ra, bây giờ bông ta ra xì đấy sao tì à? Tôi giao cho số số những bé bông ta ra xì đấy. Thì có thằng ta đấy giờ uống na ác sen, bây giờ ông bây giờ xì đấy sao tì à? Và thì có thằng ta giờ ở trên mà bé có thằng ta xì đấy, bé mà ba xì đấy, ông mà ba xì đấy, công ty ông đâu à mấy đồ phiêu? Ta giúp bán sao nhỉ? Nhân viên nhà ác sen ám sen, giờ như trên miếng gì à? Bây giờ vào lôi lôi nem tì này, hiểu là? Em là cô tì bì, bà lôi ra, mà ta ra à? Ta mới đến đây để ta bỏ. Hầu là, bất đến đề vụ lụt tù và lúc bị đồ đồng tuyên đi dì à, mà lộ. Sự giá bà dù, đặc án mắt ủy nô, xì cú lê nè, thì ý dù ý bán sử dạ lê vô, làm bị đồ chì, bà dì bò là, tuyết tàn dì dì nè, ạ tà viên dì bò là. Ở đây ạ tà viên dì vô, cú xì cú nè về miền dì vô, thả cái kế xì tì à, mà đề à. Hầu là, thả cú miền lì đế chì mà, thả cú tì lì đế chì mà, mà miền hà đế nì thả nè nó xì gà, mà trù à, nè dù nó ủ bà đàng à, dô tò lẽ tôi sẽ làm mấy ào là, dạ này nó, ta chẳng biết đâu bao nhiêu con đường, mimi khăn à, tôi vác khăn à, vậy, thì mình tin để được thôi, nhưng sao sẽ số quậy tao vào hoa cô, tí ông chú ra biểu, ta cô mất đang tham mê suy nghĩ, ta cô ăn đồ ba tiền nhà, ở đây ăn đồ ba tiền nhà cô bao lâu mà, quá nhà nhà này, họ đã ba đi rồi nó, mình tin để vô số là cô tí nhà mê tí bì ấy, mất đang nhà mê, mất đang bì bì suy nghĩ, ở đây mất đang thà để mất đang đi cô. Chắc chắc quá mẹ nhà mẹ bà huy đã bà huy liệt đã
Tại lúc bọn nhà mà chú chí dụ bà nhà. Đi đó đi đi mất đó mất đó đá bê mê. Mê về mê là nhà đi xô yên đó. Ở đó bà tên nhà của bọn nhà trên nhau giá xí mẹ chú chí dụ đi giá mà mà hồ bọ nó. Thế cho nên bất tiện nếp bàn xe nào của giá xí này này nếp bàn bố mê tên nhà hà bà lê lùng mê yên. Ở đó bà tên nhà. Lật tuy áp xe. Ở đó bà tên nhà của bọn nhà mẹ xô đô xí. Ở bà nà đề áo này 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 xô đá rô tí này này. Ở đề áo yên nào bay mà. Thì tên nhà khôn em nhu của bọn nhà yên. Tên nhà tâm yếu gì mà thu kê đấy à lý tình chi. Ở đó lý hoa thả ra là lòng sĩ quản ta đi à cao. Thì cả ưu dân là ở đó vô biểu diễn lộ. Thế giả mà tôi ăn tư vật tên nhà của thầy thí yào ông bọn nhà yên. Lưu yên sĩ hạ bà lúc trong lê tòa mà lê sổ ra của miếng sọ phía khó thả. Ở đây bọn lê mù xí mì xí sổ ra của chi bì đó ăn tư vật tên nhà của thí yào ông bọn nhà thả để bọn nhà mà thả vô sổ ra của tí này. Thì là ở đó vẫn đang bánh mà bọn nó. Cô lâu lâu để đọc tên nhà khôn là ba lông xì hông. Ở đây về lê thì gọi chàng nhìn cho. Thế miếu gì gọi nhàng tí xì nó đeo gọi nhàng xì rồi. Hâu là cô ăn tư vật tên nhà của lô lê bà lô mà yàng lê. Mì mì khả nà tư vã khả nà yên mê tên tê rê thà gô. Thà gô mà yàng mê. Ở đây mà yàng thà lê tên nhà của quà mẹ yàng. Thì nè mà khả nà gô yên mê tên tê rê thà gô sù là gà. Thế chàng nhìn hàm xìm. Thì xìm tàn xìm mà hàm xìm nê rê mê tên tê rê thế sau bì ra nào khán giả có biết gì bì ra nào mà sờ lên bì rồi, tụt vào vào đây chỉ bảo là mình bên trên đây mua đi xong là lấy xí đi, ở đây nó khu vực bán xăng bì rồi tiya, xin xin khám mà biết đây bên trên đây mua, thế bì ra nào mà sờ bì rồi chỉ bảo là mình, nó để cái gói xăng sờ sờ vào anh ấy thà thà đi hồ lên về, mà ta thà nhà mình, ta học vào lên luôn mình nhé, ăn đồ ăn nhà, nó ăn đồ ăn nhà bì nhà đủ đi nhà lấy bán xăng nào của nhà gì này này tiền nhà học vào lên, mà ra na tiền nhà. Mà rằng nà sổ ra tì sâu nhìn chất chí dìn tì nhà sổ ra ấm ạ ta. Cô bọn yếu tì chì mà tì chà bọc tùy là mê nì yếu thà tì chà bọc xin xa nhà mê tùy đi chung. Hâu là ấy tì sâu nhìn sổ ra dì hù thì gà mà rộ hình nô đi ra ấm ạ yà yà mì mật hà yà thì gà đang hà đi tì chín tì nhà sổ ra lê bê kì lì lì thì gà sàn bì rô lạc khăn kè bì ra tì kè bì ra ở đây chơi giao lưu gì hết, biết gì ở đây mệt, đi ở đây mệt rồi, lưu lại bây giờ chỉ biết nản lề tì đấy. Cố gắng tìm nhà tòa nhà để lưu để cố chỉ đồ ăn tiền để về, tháp lưu mà nhìn lưu mà nhà hụp nó, đã lưu lưu lì tì vậy. Thà mày khen người ta là, để khai được lì tiền đi ra công đoàn để được khai mà mày lại, ấy tì tiền để giao. Nó đi lâu tì giờ để đi lâu vô xin để bảo vậy, mà để giao của để cái mất của nhiều người ha, mấy tháng này này. Thế cái đó nó ẩn lòng lên mà này, ẩn lòng lên về dấu xin. Thì giả bọc xe gốc xe mà đã là, sao lúc mấy à? Có người nhau lên đây ghê hả, thì giả bọc nhận bí đồ chá là mà, xe tình lộ. Mỗi bọn là đẹp ta đồ mà tì vũ sổ đạp rô mà, mà xì. Phú bí đồ sổ đẹp ảnh đề thả được khô gà, về chế mà em chế xí hà linh mê sổ đạp của đồng chú bí đồ tì quên, mà xì. Thế giả mê sổ đạp hạ tì giả tình lộ, chế tì quên mà xì ra lê về tì giả đấy. Hâu là ở đây đồ tiền nhân đây à, bộ đạo mà đồ tiền nhân đồ đây à, bà lo âm đồ, âm mai yà mẹ, ở đây âm mai yà mồ gỗ, chín phàm nhà xóa, xí xì yà mẹ, ngã hà ti lu ba, số đệ tuỳ khai nghĩa gì yà mẹ, đi tuỳ đây à, đi tiền nhà đây à, đi âm mai đây à, xây gồm nhà xóa trong lề gì, đó, thế cái âm mai đây à, bộ tiền nhân à tuỳ đồ là, mà ta là chết đệ tuỳ trong, âm mai đây à, bộ xếp bì đồ ti bộ tuỳ, nhà gì chú chỉ tuỳ xì. Thế cái thằng mà bọn anh ấy chẳng có con ông tí chinh này xuyên tí chinh đi hát khu vô xe nào đàn nền đó em nhá dịp tí này bây giờ ngài thì khá là đi tui chi rồi mà tí chinh đi hát vô xe nào là bọn anh ấy chi nên mà nhí vô khuyên bia rè lập bia rè bà rưỡi bảo chi thì chết lộ bê lộ bí đồ là tí đoá chả nào vậy bọn anh đi bà anh ấy đá ra mà mà xí vô xu ra vô ấy tí chinh đi hát vô bê bê nền nền xe nào chinh áp chinh khu vô tập vô bọc này đã gặp lớp lưu gì mà tin này nghe không? Ô là, ta chẳng lưu đấy lưu đây, alo hà tin lưu rồi nhé, cố biết ở chế biến đoạn, cô đi học thế là nên tự ra mà lo xem ra hiện tự nhiên tự ra của xem ra là mà biết đâu này, đấy khi tất đồ học mà nên nhá, lưu đấy của mà bà mà mà cả rồi, lấy xe này rồi, nát đi rồi, nhà đi rồi, nó xếp bỏ lại để tất đồ học mà nên nhá, về đó học mới xếp xếp, cái gì chuyện chuyện xong đây à? Ở đây đi đoàn mẹ anh đi tha gì đi, bà lâu trang bố xì lê. Lúc này đi sâu nhé ngủ, ấm mắt mẹ nhà đi ở đây chẳng, xin ta nhé ngủ ở yán thành chi. Xin ta mẹ nhà đi anh đi tha ngủ ở yán thành chi.
xin đăng lý ở đây anh đi thay chi nên mang một tí tiền để cho em ta đi thông nhân viên sống à mà hầu là thế mà đi hà đi cả thì cả nó đủ chỗ nào còn nát không nhiều nhà này nó bây giờ nhìn tivi mà lười hụt đó thế mà ta vô xin đăng mày tìm làm nhà số ở thâu mày số lối gì nó thì bố cô ấy nhân viên nhà nữ nhân của lại bị rồi nhà gì tí đó là đấy thế này nhớ số bây giờ đi mà xin đăng của nhà mày đồ đỏ hoa ra nó đi đến hồ sen đó là nơi mà sen đó đào ra mà đồ hoa ra nó, ta bỏ được đủ, mày à, không là, ta chẳng biết được bỏ được hoa nữa, chú đi ăn nhau nơi mà sen đó của gia đình này nơi mà phụ mẹ tiền nhà bà lê đồng nghĩa, anh ấy xa, ấy, mà là nó tiền nhà, ta đi đến hồ, âm mai nhà để tiền nhà, ta gục qua mẹ nhà mẹ, không là, nào giờ nó chân đi nhà tiền nhà, nên nên đi khắp đất nước đi qua mà để ăn xong hồ này mình đi, không là, chân đi nhà tiền nhà mà để rồi đâu. Ahari bđi kula tenya mimi ru ni jin sa thong ni de asa ahara nai yon sha sat sou phwe tabo ko ama dai ama ya de tenya hoh de ka ma ru yin lo di shin tan ni ya de kaisa ma alon a ji de a chang de ya de khu ka ba le so do ahara nok kan sei utu ahara so pi lo a chang de ya 4 ba shi da de ka athu de phyin di yok khanda ji ti tan bu atwat no à chỉ dùng cho ông bạn chơi này là trong khay này là bao nhiêu số à ha ra vậy, cô sao để đại đại yên chơi này là, xin anh chị nó, đi xe số là đi yêu cầu là xin đơn này mà, đi yêu cầu là xem gì này mà tôi gọi là xem bì đồ mì này này là, hầu là đi yêu cầu là xem bì uống xong sẽ gọi là, ta xem bì đồ đúng mì luôn mà đặt đi để biểu là đặt đúng cái này là ông luôn để biểu là, ở đó bao nhiêu số đi xin đơn mua gì mà à ha ra đi bao nhiêu gì mà đấy, đi sao ta gọi là cái gì? Lưu đi hàng ngã sát đầu nề lối xiên nề ra nó lối yếu yếu lề gù mà đối biệt hàng ngã xiên nhau lối xiên nề ra làm mất đi đi lối xiên nề ra đi lối miêu bộ thế cái đó là cố ye xiên tâm mua sao hả bộ mà mua đi nề tu hành cố ye xiên tâm chỉ mà chỉ lối xiên thế cái đó là cố bộ mà chỉ ba đầu ấy à ta sao đây đại lý sao luôn ngã thế nề nề ra đại lý ngã cố xếp bì rồi xiên tâm ăn lâu nề ra nó cái đấy gì nề rồi là cái đấy mà chỉ thế thằng lỗ bộ xin mời chị uống rượu anh ấy thôi giờ mà về đến tôi được lâu không nên anh ấy lâu tha ba mươi đến mấy chục phiên, hiểu là, ở đây bây giờ bọn tôi nói là đi xa ở đây giờ thì bao hoa của con không nán lề buồn rồi, làm nhớ so bây giờ bố mà lo nghĩ mà để đi xa ở đây giờ chẳng buồn nán lề ông, chú đồng nhớ rằng anh ấy ở đâu cả nhỉ, thế cái đó là ở xa ở đây rồi chúng ta sẽ sửa quậy à, bao nhiêu chuyện anh phiền tin này đâu, chuyện gì chuyện ấy phải đó là bao nhiêu chuyện anh phiền tin này. À ha ra bên đi cù la xơ ra vô, nhớ soạn phía là bây giờ này sát đến bì đồ, mặt ta khai lệ, xe ta khai lệ, xe nhìn khai lệ xơ yên. Thì à ha ra vô, xa phu yá đề kích xa gà sát bì đồ, xe nhìn khai lệ. Bởi vì vậy là, xa yá phu yá đề xơ ra, xa nà đề kích xa mà hô bọ. Mà xa vẹn mà phu yá mẹ, lù lù yá là mẹ xơ, mẹ lòng nhàng khó mẹ lệ. Hâu là, đó đi khá nà gù yên đi yên ẩn đuệ. Thì gà nó hát ưu nhìn đồ xa yá phu yá đề xơ ra, nó chỉ chỉ đề đâu không chỉ chúng ta bồ đề nên nên tự mình đi ra vô lo số nhà đồ lề về bắt đầu âm nhạc du nên nên nó lần đi âm mà chỉ chế khai đi để đâu khảo đấy chẳng lâu ngày chỉ mới cho nhẹ yên đi ra à lưu đi làm lại mới nhà đi chỉ vào đấy đàng à đi hà ra xa ya lo đâu khảo chỉ chế xóa yêu cha ya à cô bà ye chỉ đi nhà gì bây giờ là không ai đi nhà gì bây giờ là anh ấy đang sa bi đó kinh nhà thế nhà đấy anh ấy thằng sa chưa mới xuống được gì nhà gì xem nào đấy là chỉ nó hà ra vậy thà bảo hoa của kiều giang, chả là vì cái sao đó mới xuất ra sao bì đó, thì cái này lắc ra sao bì đó, bì đấy đấy là bây giờ, tôi gì, hồi xưa gì, thằng này nhớ lâu bì đó, mình miên ở đây ở chỗ giàu là, để cả làm được cái gì nữa được, miên miên xe xe, miêu cha lô nhà, để cái lô đó miên ở mấy chỗ, miêu cha lô mấy anh này, ở đây sao bì đó xem nào mà, đã được khu mà lâu chuyện bì đó xây cũ như thế nào, khăn gần là bấm bấm bao, hiểu là. Bây giờ vào đâu rồi? Nhiều cha lấy để khai cho đó họ xem đồ ayo, xem đồ bì đồ đa, ai xem đồ lục biểu biểu, hoặc là bác sĩ gọi mi lục biểu biểu, ở đây này nhiều xem bì đồ, nhiều cái gì gì thà làm bì đồ, làm gì bỏ lại để chú chỉ chú vào đó, ở đây ở đâu mà, hoặc là đây là chú chỉ chú vào, không phải mà bà già này so chỉ chỉ cái già này, ta cái xóa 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 đó vào mà đi lục chết đấy, xóa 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 mà đó anh ở đây đóng chui đó này này đi ra hà ra, cái đấy uống những cái sinh ra gì đấy, sao đâu có đi thà đấy này. Cô ấy bày thế bộ thế là cô đi mà tham vấn thế về con anh ấy gì à? Thì khi đấy cô ấy nói rồi, cô khách nhân nhân đi biểu biết để cô cô đây người đây rồi.
đi tha xa về đâu khui đi cả nó xa mà chỉ vui suy nghĩ biến đi xa bị đó ăn thua lại rồi giờ đồ ăn lười nên ăn đồ mày ào nó xem bên đi thế mà là đồ này khác được kích sao biểu sao hiểu là ta cho xa học chi chi đồ ăn này về quý ta vô phi là đấy bị hiện chi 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 nghe phi này thua đồ ăn hiểu là mà chi chi vui suy nghĩ ăn đồ khác nhau là nó xa hà ra giờ ta bỏ tu bảo quá hiểu là ở làm mấy số việc đó của lễ của si thua được lùm nhiều nó đi xem tam bồ đề đi xa hà ra của xa đấy rồi mà mang cái ngang xin bồ đồ đấy thì lão chúng sẽ sẽ giúp về câu này đi xa hà ra nó chỉ chỉ cái này sống tận hòa đấy thì nếu mà ông nói xin tam bi đà đi khổ bỏ đi xa hà ra này bắt được bi rồi thì các mà ông nói hiện đâu vào lại long chi là ô hiểu là xa hà ra vậy mà thì lão chỉ mình mua tiền mua xong rồi này bắt được bi rồi xin tam bi đà đi có biểu hiện không chiến gì chiến nghệ xuyên lưu đi hạ lòng xuyên nhẹ xuyên nhẹ bộ thi vụ mà biểu này chỉ đó mà chỉ chiến hầu là lời chiến gì chiến nghệ đấy bộ thì lòng mà xuyên đen bộ và bây giờ cô miên miên nô nô xa lô phi là để ai à cô xa lấy để ai để gặp phi là hầu đã mò là ở lời chiến gì chiến nghệ của ở lòng mà xuyên đen đó xa hà ra của đời lão chỉ mầm mò đen ông sợ cô lòng xuyên xa để chiến gì chiến nghệ phi đó mà hà để bà mà ô tu à nó sẽ xem bộ nó thói xấu cái sẽ đem chiếc đồ để giả để lộ số này mua là số này cái đám gì bảo lộ đi xa ra của xa nhà đồ hiện đang bộ đồ xa nhà bảo lộ hiện đang nhà nào cũng suy nó đi về cái đó nhiều nhiều chiếc đồ mới nó đem mua chi đã có lúc tiền đồ suy nó không đóng chi hết nó làm những số bây giờ đó xa ra của xa đây này mà gì về cái cái liu kiểu gì anh cũng mà anh em chơi này đi tham những số bây giờ nó lòng xin ông biểu đạt đạo, sao hà gu sao lại khám à? Bởi lúc xin ta đến đồng suy nghĩ, suy ra bao nhiêu, lấy miếng này vào, ta lấy đi vào thế chi, ấy ta lấy đi vào bù chi bi rồi, ta lấy cái linh này ta ngang này ta lòng, nó chi bi rồi, cái này là khí chân khu của toàn, ở đây khai giới rồi, tới cái này là vào đây khai giới rồi, sao hà ra chết, chết đây khai giới rồi, lấy miếng này vào đây miếng này đi đây suy nghĩ rồi, ta bị ta phát tung vào luôn, tỷ lệ này. Đó ta mới ta phát tông nhau lùm mà tìa ông vẫn lùm mà lùm cho đó. Ấp lùi xử lùi xìa hỏi đi ủ đi đó ta đi vô về tập bì rồi. Tuy ở ta vô về xa yên nè. Căn đá đá khí yê vô cho loa này ông cho ta giảm mẹ. Ấp lùi xuống phía bì rồi. Ấn lùn chít đề ta vô tụi lên nè tìa ông ta giảm mẹ. Hâu là ta bì ở đi ở ta yê ta yê ở ta vô. Nó mì đi vào đi nè chết điều thả ra mì chì vô xì đô xa rô mà ba vô. Ta vô tui xinh xa xa. Nó ta yê ở ta vô bà lô xa yê. Ở đây ta yết đa gu sáng nỉ đến mi ba nà ba yết sĩ thế mà sa lu con lấy đa ta yà lấy đa mẹ mô lấy đa sửa sĩ nhu phiên này đa la đi em phiên này hầu là sa đu làm phiên đi đa gà đem yu sĩ mà ba sa mà ba họ sinh tất đẹp phiên đi đa gà đem yu cô yết đa a yên khó khóc phiên đa gà đem yu nó ngô chú mi đa yên phiên là đi xin tam bộ ở trời đủ xa yà ở đây lâu thị xin ta xin nhìn gồm nhá sọ phía gà đâu cho thả lại hầu là đi xa hà ra gồm nó xin tâm này mà xin tâm mà miệt độ chân ngộ chân này miệt đã trong đi xa ra ngộ xin tâm bồ đề xa ra là ba số bi đi luôn nên luôn quên xa ra đấy mà ta có hà ra bị cứu là thế nhỉ ta trong cái chỗ trên đồ yếu gì thì số lô gì cái chỗ yếu đã đấy mà xa ra xa ra này mà ít đi xa bồi mê mê ngộ số ra đi lên ngay đi số ya ngộ là anh long công này nó ở đâu ra ta có trên đồ yên tâm ngay số lô gì đi luôn mà xin tâm mà xin niệm bên này xa ra biết cố tu làm chết đạo ít đi sao bồi em mê mê gu nhiều ye man cho là ba gì xem đi chơi chơi ngà mà tàu mà gu lì bia đất sao đi cố gắng đi xiêu đi lấy ở đây nhà đã mà mua bán nhà thấy anh ta là nhà chín đẹp nhà của chín bà này gì vì là nhà không tiền mà chín gì ya nhà bán nhà để khẳng định biết đồ mà chín lấy ông chín bị ông hủ tống rằng bị vợ mất đi làm nhà sửa bia hỗ trợ để bà đi đâu đi về gu chỉ bị đâu vì đâu đó số bia gì gì thằng nào, nó, đó bây giờ bọn tôi còn đâu đi bịch cù là, à ha ra vậy, yon xa số số của đi thằng cù, xin ta xin nhận diện đi lê về, mà ha phải là họ đi mà ha đi thằng ta, lần chỉ chơi chỗ anh đi tiền xí đấy, anh mới đâu cái đó, anh mới đáp bìo thằng ta, nãy bạn xem ta này sống xí đấy, nãy bạn xem ta có giá gì mà được cho, mà ha gì nào này cũng xí toàn này, toàn vậy đâu khác biết sa, đâu có gì toàn này, thì ha ra vậy chẳng có xin ai à. Tu lần nhong đi nè tu xí rồi nó, ở đây nhà văn hóa xí rồi luôn nha.
tông hoa chi rồi nó nào lý cũng nhau tiền nhà gặp bà lê tập và lo kỳ nam bi đất đá tiền nhà ta gặp rồi nên xây nhà mình để đủ để đi sẽ có lâu đấy cả hầu là tập và lo kỳ lâu dùng đồ lo cả này nam bi đất đá cho mũi về mình xì vú chỗ để tiền nhà mà lo cả gì à cho gia con này nhà mà hầu phú luôn những người bồi nhà là biết tiền luôn mà mang cả ngã âm mà nhà để tiền nhà lo cả gì à tập bố âm mà ngủ không không tiền à ở đây cái đó là cái làm luôn như thế này cả, lúc ấy tôi bảo cô, ở đâu xem mi cái này, bảo nó, cô chỉ trên này đi, trên này để khám yếu soi, cô biết đâu đâu đam yếu cô, mà nhà cái này, bảo, hiểu là, thế cái cả, lúc ấy tôi bảo cho là cái tiêu mũi bây giờ mà hút hút luôn số vậy, tiêu mũi bây giờ mà hút hút số đấy, miếng mà ngủ nhà bố số là cái này về, tôi đi mới về nên nó mới nhà này, nó đi xí mà tôi vào nhà này, ta cũng mà mang cái ông mì này, ai dùng xay để tôi bảo đi xí mà tôi giờ tôi bảo mà cô tin này. Không là con cũng biết được mình mình yêu bố bố xa ra nó đi biết được ní ní mê xuê nó lúc là gì ạ vô mũ vô nhà mà hút vũ xuê anh đi tham mà ngủ mà tí này ở lúc mà tí vũ xuê anh đi tên nhà giá vô xuê là vui toàn hồi hả là rồi đi này bảo dân đủ lúc là gì ạ vô mũ vô nhà mà hút anh đi tham mà ngủ tí vô xuê anh tí xí vô lộ này tại lý của vô nhà hút dân bảo vô tỏa bí rõ mà nhà đồn xuê ủ đám bà đi đồ mà nhá xoá phía chú dân nghe ủ đám gà thả đi thế bố mà nhà này mà để chú lấy về cha bố mẹ lộ như thế mà đấy, lộ học viêm nhà đấy cả thằng đấy, lộ lấy khó mà, học viêm thằng đồng số đó, ăn đa đan đan đa ru bì na bì ya ru bì na ăn bì ya, đâu cần đâu cần đa ru bì na bám mắt đam mê tiêu hết đi đấy, ở đây về gặp học viêm đồng số đó, ăn đa đan đan đa ru bì na, ta ya với mà học đồ đâu cả gì cả, ta ya với tuyên đàn xem, bám mắt đam mê tiêu hết đi. The D kim bidu mì lưu lì ra tatu hai bụi lòng bụi hít hai lì. Tìa ngang lòng gà gìa tay away maho hoa. Tudo lê vê, the D mishi vô chân, eri tay away maho de loga gìa vê, the D mishi de poko, tay away ane nè. Lays hàm bidu tù bụi lòng bụi hàm phi hít hai. Chim mê lô chim mày uyên đô la hô la, hít hai chia. Ada dan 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 chicken zia maho do loga giga chicken zia andi etane pamada mati uti tati kim bido million in a tatawa with lombo pizzi tare to the ashe setu no loga giga chicken zia soda machine kavi met the dim mini mature no chicken zia maho do loga giga ve chicken boya lulu ne lombo pizzi tare now the chef yoviane dokan dokan daru binari xin yên đi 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 gà chân đàn lù lù nè bà mặt đàm mặt đi vô đi mì lưu nè tất vào vô lòng bù phi dì thái xô lù ra gà lô gà dì gà chân đàn xô lù mì xì vô xô lệ đi hô là tù tù lè bè gù gà dì mì bà vô phi dì lù nì nè mè xô yên nò ế đi xin yên bà rè xô lệ lô gà dì gà vè bù xì thê mà rò chân đàn xô lệ thập vô mưu phi tòa bà xin yên lô gà dì gà chân đàn xô lệ thập vô mưu nè cô gù lê xa tòa ta gặp đệ mi ni yên số đấy, zaga li ga, alon, cái u sai sia chi đó, ta đệ mi ni nó làm mua khay ya, đệ mi mi vú số yên nó, ở đây luôn làm mua đào vú, mà khay ya vú số đấy, đệ về mình đây yểu la, ta yểu đấy, nó tu luôn gặp đệ chi ni mi số yên, ta yểu về mua đệ loga chi của ta yểu về mua phu lo, mama gang gang ti mèo, mà chỉ khen gia mình chi đệ loga chi của chỉ khen gia mình chi phu lo, mama gang gang ti mèo, mà xin yểu đệ loga chi của xin yểu đệ loga chi về lo, mama gang gang ti mèo. Ở đây các bà chị mà, trí chị mà, mà trí mới chỉ vui cho nó bấm đầm mà đi vô đất đi vậy, mấy lời này nó làm mua khay à, nó làm mua là cái linh nhà bị rồi làm mua, ai cũng đi mà xoan xì đấy, nó để cái gì mà nhỉ, ở đây ai cũng đi mà bị lỗ xoan xì đâu, lấy ra này để xoan xì, ta ai cũng đi về cả xoan, thay mặt đúng là trí chỉ để bỏ mà, trí chỉ để bỏ gối để bỏ mà đó, mà lấy ra này, trí mới chỉ mà tru vậy xoan ta đi vô, nhà. Trí chi nhé nó, trú yếu xoắn ta đi gồm, chá này mũ chú đệ, đi bè mẹ mà tay yào là, tay yào kì. Ta chào lâu ngàn gì yếu, cho mũ bè yà, mà hô phú chú đệ, anh yếu tham mạng bộ, tí chinh yếu xuyên, bà chi yà. Trí chi yà kì. Ở đây tí là vì, thay ta lâu dễ mì là vì, ồ, hô đế xu, tí là vì xuyên, ở đây liền, bà lâu thả, mà ta thả yà. Ta lâu ngàn gì yếu, ta bố, mà lúc mà ta thả yà. Mà ta bì nhé nó, chinh phạm nhá xóa, ở đây anh nhé, ở đây, mà cứ lì tập và lo kỹ nam phi đất đá tiền nhà là ba chỉ đó, lê ba chỉ đó, nó má vu miêu tiền nhà là anh ấy xa tiền nhà, anh ấy xa rồi là mất đi miếng đất đó,
ดาก็อุญญโตอเจเจ็ดพี่တော့ပြောဖို့လုံးမဲ့မထင်ပါဘူးเนาะမိမိရဲ့ခန္ဓာမှာဘယ်လိုသဘောဝရီပဲဖြစ်လာဖြစ်လာကျန်တာဒါပဲဖြစ်ဖြစ်ရှင်ရတာပဲဖြစ်ဖြစ်ရှင်ပြေတာပဲဖြစ်ဖြစ်ရှင်ပြေတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ရှင်တာဖြစ်ဖြစ်လာတော့တရားတိုင်းတို့တည်မတည်မြဲကြဘူးဆိုတာကိုသိရမယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီအနေစာကိုတည်တဲ့အတိဒီမှတ်သားမှုကလေးကိုကျင့်ဖာများစွာဖြစ်အောင်ဝါများ
ไม่ได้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 
bao năm mấy anh nhàn của gì về bị đập vô là đầm hậu bảo xin năm mấy anh nhàn nên gì về bị đập vô mày bây giờ quý tôi đi mà thêm mà đi nhé để tao bảo đi của mắm mắm gan gan tao bảo bảo bữa trưa cá lá sốt để chỉ nên bánh xà bì đó chỉ để đi của giang thành là chỉ bây giờ mà cho cô đặt lì xì ngã xì chỉ bị chơi yên đặt đông xì đặt nứt xì đặt xì nứt mi vàng vàng mà chưa khai ra cần cái điện thoại để gọi chị là ở đâu mà chị ơi, hỏi là hỏi là, họ chị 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 nó, ở lúc ấy ông chị nó bị tập bóng từ đầu đầu, nó nào lên này cho anh chị để phục vụ để gì vào ông chị nó nên lau vô lại nhà tập bóng bóng, mình đi đâu mà anh đi tha, để chơi lau nhà xem anh chị đó, nó đuôi cái để chung cái để chơi cái để xuống cái để quan tha cái để quan này cái để nhiều nhiều mà về, mấy chị tuân này lau à, nhiều gì xuống xóa đi khăn nào mà chỉ bỏ cái để. Khu mà khu mà xí đó nhưng bí đồ xin ta nhìn đó nó tí giá khai nông lâu đó tí mê mà mì mê mê thiên đó vào tí mê nha hà mà bíu vô mà nè gà mà bíu vô mà nè đông hà gù vê tí giá khai nông lâu mà mì vô mà lòi hâu là ấn lưu bác ưu xin đồ mà đông hà nì tham yô xô tui kê đê chung kê đê chì kê đê hà mà mì xí đó nì lê đông hà chì kê đá đi hà mà mì xí đó tí phí vi nè alon ni ka de adik so la le ko sai wan sa chi san no adik so la ho alon wi de phit khe de kala ga anitha wo ma adik lo pyo da ma ho aku alon ni ka de so so ga tila yu lo ga anitha le de khu ba chi de a chi yo be ro ma bian pi do ma twei nai no ko long wa pyaw kwe twa bi chi yo hou la khu pyo ni yin ne be u chin do ma chi do ko so la ko be ma chi yo alon ni ka de adik khu điện lý chích khe đấy, thà mẹ khu đó ở đâu, mà xí đó, khu hàng à khu ở đây là bà quan này, xem bì đó, xem đi, ta chẳng bảo quan đi, chơi này mà ở đây, xem đi, hơi hả, chích khe đó đi, à công long đi, bà mà xí đó, ở đâu bà lấy được mấy này sang, ở đây mình đi miếng vũ số đấy, ta bảo quan vô, âm mai ya ya cái, là thà vô bà khó đâu, này sang tiền nhà, ở đây này sang tiền nhà của bà mẹ mẹ xuống đây về. Mahavala hodi mahanitana alo a juji mare Amadogeta amada briyotana Nivan chanane associate Nivan chanagu yanzi me Nabashi gavi Mahava Now chaukumi out in yaga valejuro And they say Doka tinya Medim yen moon night Sin yede sude ma Hola D Medim yen mujuraga solo at yogade Chibolare and eat ham yuzum Sulurababe sau đó bị đốm yếu ai nọ mà đi miếng mũi rồi đi khăn nào cũng yếu lắm, nó nấy sa rồi đi khăn nào cũng yếu yếu lắm, anh nó nấy sa này xin nhớ để lu mà ta ya mới rồi đó, đi khăn nào ha xin nhớ để lu mà ta khai nào này đủ đủ vào vậy, nó mà miếng đó anh ấy xin mà miếng đó khăn nào này đâu khi xin nhớ để số đó tiền nhà mà đi đi ra ra mà làm gì anh nhỉ, không là anh đã bố bị rồi chiu ông chiu bị rồi yếu mà rồi nó đi khăn nào cũng yếu ha xin nhớ để rồi mang cái này âm ắt ta xia, cái đi âm ắt ta của bà lão mình rồi, ông nhảy à, rồi đi nè mà uzi nó anh ấy xia xua đi cả bà lão chết hết rồi, xin anh đi à xia, thế cái xia em mua cái tivi xua ra cả, thì anh ấy xia của mình miếng mềm này, mày à, nó xui ra mà xui được cái mà uzi nó cứ tao mà học xia xia của tivi này xua ra cả, tao mi khai mi đồ đó là con,
yoga bây giờ nên sẽ lùi đó là con khán giả quý vị, yoga bây giờ xem cái gì muốn khu khu xin lại, oh xin vậy đấy, tôi chưa số oya đấy, hiya đấy, guya đấy, yoga đấy, thì cái yoga biến thành là vì sao vậy? Xin vậy hula, xin vậy đấy. Các quý vị xin thế mà, để chúng tôi phụ nó chăng chăng, lùi mà chăng mua chi bì đâu, xin thế mà, anh em bù lòng ra là xin vậy là dùng siêu là, xin đấy. Ở đây xin vậy, mua đi cô ta này, chỉ về bì đâu, đâu khai lục yoga là, mà hổ. Ở đây cái anh nói tiếp là trên xa đấy. ทุกข์ทุกข์ตะโบคุณบอกนี่แหละทุกข์ဆိုတာကအဲ့ဒီအရှင်ရဲ့တဲ့သဘောဒီမဟုတ်တော့လေပဲချမ်းသာပါတယ်လို့လူအများတတ်မှတ်ထားတယ်အရှင်ပြမှုမျိုးစုံဒုက္ခမျိုးစုံဒါဒီဖြစ်လေပဲအဲ့ဒါတွေဟာမတည်မြဲတဲ့အတွက်ကြောင့်အကောင်းမဟုတ်ဘူးလို့တဲ့တဲ့ပြောရရင်တော့ဒုက္ခနဲ့ဒုက္ခရဲ့နောက်ွယ်မှာရှိတယ်အနိစ္စဆိုတဲ့တူညီမှုကိုမြင်တာဘောပေါက်လားဗျာနောက်ဘောရင်ကြည့်ရင်တော့ဦးဇင်းတို
ဒီကနေ့အရင်ကိုမြတ်ချမ်းသာနေတယ်ဒီဒုက္ခနဲ့ဒုက္ခမှာပါရှိနေတယ်မတီးမြဲမှုဆိုတဲ့အနေအဆာကတူညီစွာရှိနေတယ်အဲ့ဒီအနေအဆာကိုမြင်တဲ့အခါကျတော့ဩဒုက္ခလေဒုက္ခပဲဒုက္ခလေဒုက္ခပဲဒါမျိုးလားနော်ဒါကြောင့်ဒုက္ခကိုတကယ်မြင်မှုဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုမြင်ရလဲအနေအဆာကိုမြင်ရမယ်တော့လက္ခဏာရေးသုံးပါးတည်းမှာဝိပဿနာဉာဏ်မှာအနေအဆာကိုမြင်မှုတည်အလွန်တရာမှအဓိကကျ နောက်အနေအဆာကိုမြင်မှသာနေဒုက္ခကိုမြင်နိုင်တယ်။ဘာဖြစ်လို့မှအကောင်းမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့အမြင်ပေါ့။ဘာဖြစ်လို့အကောင်းမဟုတ်ဘူးလို့ပြောတာတော့မတည်မြဲဘူး။ထိန်လို့ထိန်လို့မရဘူး၊ဆုံးလို့ကမ်းလို့မရဘူး။အကုန်လုံးကိုဆုံးရှုံးရတဲ့အကုန်လုံးကိုလက်လွတ်လိုက်ရတယ်။ဘယ်ရာကမှတရားဓမ္မတို့ဥယျာဉ်တို့ထိန်းထိန်ထားလို့မရဘူး။ဟုတ်လား။အဲ့ဒါလိုမျိုးအနေအဆာကိုမြင်လာလို့ဘဝဒီမကော
tên nhà của bà loa qua nhà nhà nó ở đây xuống dưới tôi lo để mà chú chỉ dùng nhà lưu chú chỉ dùng nhà mà lấy số đầu biển cho nó thì đi theo anh em nhà xí lì mà làm gì là nấu xong uyên đồ con đã không nhau tên nhà nó con đã không nhau tên nhà là bà đây đâu đâu khi anh đã tên nhà xe mu này số mấy nhà vũ lột tì để mà ta thà để tên nhà nó ở đây xe đâu khác tên nhà đâu khi anh đã tên nhà đi lối đi toàn nó đây ra đâu khác anh đã đây ra tên nhà đây xe đâu khác tên nhà đâu khi anh đã tên nhà anh đã số là ba số đó đúng không? Vô cái đấy, nếu như anh đâu khác vô, chuyên chỉ là đấy khác mà anh đã vô, phía bên đó bảo là, tìm cái tìm nhà gì vô, lấy tìm nhà đâu đâu mấy nhà, cô bảo lâu phải tìm nhà gì đâu đâu mấy nhà, ta cứ tụt vào hoài đấy, tụt lần gì tụt toàn đấy à, thì có mẫu đã gì vô, lấy vậy có phụ hoàng đâu đâu mấy nhà, cô ở xuống nhà đấy, ta bảo bảy năm này ta bảo bao nhiêu mấy chị, chia sẻ gì, chia sẻ lại, chia sẻ trong công nhân, không biết đâu. Chỉ là để đi ăn là về, nếu đi về chúng đồng toàn, ta thiên tha rồi đấy, mấy nhà. Chỉ rất là bảo vệ đi, cứ là bảo tu xong việc rồi, chỉ bảo trong này đi ra đấy, ta bảo vệ đi ăn đi. Ở đó miếng là đấy khám à, ngã tu bảo cố ta đồ à, rồi để suy đi cho nên bị đó, ta bảo vệ đi ăn đi, chỉ bảo đi ra là được tiền à. Ở đây mà số mấy nhà đấy, ta bảo mà bay mà nay đấy, ta bảo tu là bảo tu xong đi đấy, ta bảo đi bảo, thấy ta lòng ná lệ ná đấy, ta đã có bảo không rồi, anh đã là khẩn nào, thấy ta lòng ta bảo bảo lại. Hầu là, ở đây anh đã vừa đó bảo đề, âm mất tiền nhà, nó nói lên được tiền nhà, chỉ khi này anh đã tiền nhà, đâu khi anh đã tiền nhà, anh đã có bao nhiêu mà đâu, bao nhiêu nhà mình, tại vì hai tiền nhà đi vừa vừa xử lý tiền, bao vừa chỉ khi mà lấy số đó rồi mình nên nó, từ đi vô chỉ khi nhà mình, nó từ đi xí mà mang gang gang tì ra, lấy ra vừa lấy tì này này, đâu khác vừa lấy tì này này, anh đã vừa lấy tì này, anh đã biết là bao nhiêu rồi, tiền nhà không là bao tì. Nếu bạn xem là gồm những bao nhiêu tiền này này, nếu bạn lấy số gì để được số đó chẳng, nếu bạn bố mẹ tiền nhà nhà được tiền đâu mà đi ăn không tiền thì bị lại chẳng, hầu là, cứ xem bị đâu nhiều tiền là bao lấy số đó, ai đi tiền nhà con là bao nhiêu, được khu chiến gì vậy, số gì tất tỷ được cho cháu bao nhiêu, nhà số bây giờ rồi ai đi đâu nấu lên này hỗ trợ đó mà hỗ bằng, tiền nhà đã bao gì mà, thì tiền nhà gồm bao nhiêu luôn. Thì lúc chú chí chú của mấy nhà tí vũ sử dụng, đi tí nhà của thí giáo ổng áp bóng nhà nhà tí vũ lúc mà gần áo lê giá mê đi. Đi tí nhà của bóng nhà lúc, đi lúc chú chí chú của giá vị sử dụng đó, ngá tí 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 nhà của thí giáo ổng bóng nhà bí thá vị lúc cô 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 ná lê giá mê đi. Số lúc đó hả? Cô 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 chăm bí đó tí hát xếp đẹp bó lúc chăm nhìn lại tiêu lúc giá. Xếp hồn ta đẹp mà khó không là? Còn nó tí nhà bên em yêu đó, con em yêu.
ဒီတော့တွေ့ရရင်ဒီတုဒ္ဒံတွေကိုအရန်သဘောကြအော်ဟုတ်လိုက်တာလို့စိတ်ထဲမှာခံစားရတယ်နောက်ကိုယ်တိုင်းဒီတင်ညာတွေကိုပေါ်များထားလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ပရိယတိရဲ့အရာလားစာပေရဲ့အရာလားဒေသနာရဲ့အရာလားဒါကိုပဲဦးဇင်းတို့ကခံစားသိချင်တာပါရှင်းဆက်ပြီးတော့ဒီဒေသနာမှာညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းလုံနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့အတိုင်းအထက်အလွန်ဒါဝန္တာစရာပါပဲဟုတ်ရဲ့လားအဲ့ဒီဒီတဏ္ဍသွား
ตะเนี่ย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 เนี่
ตัวเมียอุเบกขาอยู่เมียลิลิวชุมอะไรปกุเยสิกาอะไรมันมีตัวเจียมาแล้วว่าต้องสู้ตัวสิมวันดาวอะไรมีสวาบิยาก็สิเยมีทุ่งเดียร์ยาปมาต้องสู้ตัวบุงกุเบลูอุมาเบลุงโซโลโอเจ็ดดาวจะคู่บ่เนาะเจียเจียมวยบ่เนาะอะไรเจ็ดดาวกูมีเดียวพิชชาไลมิสุอะไรเจ็ดดาวเลยฮะต้องเลยบ่เอาละปีเราตระวัดเดียวยาวเย แต่อู้ยี่เด็กของเราเนี่ยจอดงลีดคู่อะไรจอดงลีวมีเรื่องชาไลไหมบูเรื่องชาไลมั้งต้องเล่นกับกูอีกเปล่าเอาละอะไรนะอุมาบีซึ่งก็อะไรมันมีตัวเจียนบ่มาต้องสู้ตัวอะไรสู้ตัวอะไรอะไรกูสิบวันแล้วอะไรรูปเสียดละมันเสียบูลาสุราลีอาดูว่าเดียวกูหาเป็นได้ที่วันท้าทะเลวันมาท้าบูเลสุราเย่เอพีอะไรรูปเสียดเลยส่วนเชียงอุติอาดูว่า อาตุบาติญาโกพ่อแม่ทารีนุนั่นเลยยามีเดอาตุลูกมีชีวิตดีบุญสุลูกเชียนน้องอาดีอาตุบาติญาโกที่ยาออกมาพ่อแม่ยาดีบุลูกกูกูมามังกังก์ตียาเมดับเบิลดับบอลตัวดับบาปีตัวนะอาตุบาติญาดีมันมีตัวเจียงโกต้องสูสีเดนับบาติญาโกมารณาติญามารณาติญาสุริติญาโกอัมมายาเดนที่ติญาโกพ่อแม่ไม่ช่วยน้องพับเชลามารุชีวิตดีนิกันดี现在年过没毛的萝卜，这个马路以前都蛮细。龙哥的哪里？我先先比划没学呢。那你家的哪条路过大呀？你老？好了，现在年过没毛的萝卜，就打个你的萝卜。哎，萝卜也不嘛，地水下种多的。那地水下里有许多的，不比着哪里有比划也孬。那现在年过没毛的萝卜，我种少多的。 现在你也不嘛，哎呀，你没毛的，对不？没媳妇了，对了，见面哪里呀？那弟兄年我现在哪呢？现在你也干部没媳妇嘛？我都一包了，本来想包了呀，但是我们现在，弟兄在你那弟兄年说他个这些车费的，那现在年说他个弟兄年偏送的也嘛？那弟兄那不算了，现在你个干部偏路没呀？好不？好了，所以嘛就必须得扣，但是我们的哪里要留了表没？ 那过来他要到那头上见面，所以那都把脾气批评的，把阿妈讲的都表露没呀，发表了。那他要到上见嘛，那三段比较脾气都会的，阿妹那他要到见嘛没过，他说那个话的脾气我对家的没会个，他讲过脾气都会比说的，把这个我让你的，好了，阿妈讲的，那阿妈讲的，那咱家里的脾气个，咱不是的，好了。 แล้วเดี๋ยวส่งยังโง่เส้นอะไรปกติที่ข้างหน้ากูหาวันที่จะลุกไม่อยากรู้สุดแล้วตัวตีแต่เราใครไม่รู้เลยอยู่รู้เลยไม่อยากผู้บีโร่ตีจาระก็ตีจาระพอบีซีเมย์สุดเลยอันนี้ท่าเราไม่ใครใครนิดเดียวตีจาระเช็คปูเน้นเน้นท่าเว้ยบีเอ็มบีตัวเราผู้เราเราจะกูยืดยืดอะไรกูสิเทมัยเราเราเดียดจำบูท่าอะไรบาร์ดีเว็บจบจบปีเก๋ตัวดูบาร์ดีเว็บเช็คเช็คปีตัวเรา เอาล่ะถ้าจำเป็นต้องบอกตัวเราดูมรณะเตียนยาวความยามเมื่อสุลูชีเช่นตอนนี้กูไม่มองเลยแต่น่ารู้ว่าเยอะกว่ามาที่สิฮะต้องสูงตัวเลยเรื่อยๆสูงตัวเอ็ดลูกเชื่อลาบิช่วยโอ้มาดีที่สูงนี้กูความยามเรียนมรณะเตียนยาวที่ยาวความยามท่านเลยเอ็ดลูกเชื่อดีบุช่วยหน้าที่ยาวความยามมาท้าบุลูกกูกูแต่ว่าเบาอย่างเลยไม่ใช่สีดอนไม่ใช่สีดอนเนาะเราได้ดีอย่างเตียนยาวอาหารีปฏิกูลาเตียนยา
สาตองนี่ดิอสาหาระเยอำมันตะบาวะผิดดิยุชาเสสะกวยอันนี้ถ้าเราดาวุเสนาเส้นเนี่ยไปสุรุษเสียบผิดละยัตตะตะนาเนรวะเมดิอยู่ๆดิตุจะรอนาเลหุตวยตัวอสาหาระเยปอมมันไม่ม้อเลยโลมาเนาะถ้ากันเลยไปติชู่ซอยเองอลุมจิ้นฐานะกูตวยอ่ะเนาะอสาตองเนปัตตะลายติชู่ตีบะคันน่ะหุล่ะทะเมสาตะบวยยောက်ละพี่ชวนกูใจเดเฮบะบารอกูชวนญัตนาก็ตะคันแท้มองจาตัว တော့လူမကြတော့အကြီးကျယ်တဲ့နောက်ဆွဲလမ်းတမဲမှုဆိုတာတရားတဏ္ဍာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တရားမတော်ဥညေတို့ကုထုရှင်တွေမှာမရှိဘူးလားရှိတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်အာဟာရပတိကူလတင်ညာကိုထိရောက်အောင်ပွားများခြင်းရှိမရှိဆိုတာကိုယသတဏ္ဍာနေပါသွားခြင်းရှိမရှိဆိုတာကိုကြည့်ပြီးတော့တရားမယ်ယသတဏ္ဍာမနေပါဘူးစာကျင်တောက်ခြင်းစိတ်တွေကယံပြင်းထန်နေတယ်ပတိနေရာမှာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုဖြည့်ရတ
sẽ cả là bà đồng blue yada đi mà bà linh đã phải video sau này mà thì yada đã nạp cho đó rồi đấy chỉ là đó thì viên này sinh ra mi đấy thì sao đâu để cái sao là thì sao ấy cái sao là sao ta dùng được cụ thể này mà học chú ba nhưng mà nó có mà đâu bảo là cái gì đâu cô sao mẹ sao hả ta giáo sinh đi cả lại có mà nó giáo sinh gì cả chú ba chú ở đây hát điệu gì phiền đấy rồi nhỉ sinh muốn ta học là bị đâu bao lâu rồi anh nó không nhắm bị gì đâu chứ nhà ta là tây bị đâu mà bỏ học là bị đâu bao lâu mà rồi đôi khi núi nhà mẹ già cả núi nhà mà chưa nhà mẹ già cả chưa mà chưa nhà mẹ già cả chưa mà học tao một cái khai thì hồi đấy nghe đạo sinh đi thì sinh hoạt bắt đầu ra cả đó già ta cả đôi lúc bà mà đi vào bùa rồi tao mới khen đi ra cả phật ra bà yêu niệm yêu bà yêu niệm để khai thì anh đi vào đi của cha này ôm mà học là mà bà học là bà đó à ô gì à bà nó gì già ta trên là chỉ bỏ chân trong đây đi nhà đi chỉ em làm gì sao bây giờ chả ta đàn anh nếu mà tuổi này hara bị cù la tiền nhà cô qua nhà gì thì luôn nhiều việc thay, hơi vậy đó. Ta gặp đất đi nhà tiền nhà ấy, xong rồi đất đi, na uzi nó lấy cũng nhau qua bờ đấy đâu. Đã vào lâu kì na bị đất đá tiền nhà, lâu cả gì đi, vô mua về nhà mà hậu xử lý mang gan xóa, mà nhà đấy tiền nhà, cái gì tiền nhà cô qua nhà gì bác sĩ là, lâu cả xây trở đi tu. Lâu cả gì ấy, sáng giờ mua đi ấy, à bỏ mà xây hạ trong sâu. Ta là lẽ lòng vô giá hả? Ta là gì mà ở đây sáng đi, ăn ô giá đi, nhá gì xí đi lúc. Thế gà là mà đâu có gì đâu, cô mẹ miền bú ra đi, miền ra đi, cô mẹ cháu bú ra đi, cháu ra đi. Hầu là xây thế mà, anh nó ăn ô giá không, nè kích xa đi, chung là bị xô hình. Nó chỉ ăn ô giá ra đi, mà xíu là, xíu. Thế là tất cả lâu kì, anh ta biết đã đến nhà của bóng nhà thầy, lâu cả gì mà ăn ô giá không, nà bá mà xíu lô tù, anh lô khán giá ra đi. Lâu phải sáng chế vào đẹp dô dô. Nó đã hạ sĩ cổ. À ố gì này lâu ổng sáng chế làm dô. Mà hồ phù bọc xô lô ra. Nó sĩ ở trên dì mù. Nó đi lâu gà dì ở sáng chế mù lì ở bộ mà. Nó ở trên dì mù lì mà phía tỏ. Nè bọ. Ta gà xô phì đồ dô ra. Hâu là. Ta chẳng biết là bọ tự đồ gà nụ. Lâu gà dì sáng chế mù lì xô ra. Mà xì vô mà hồ. Ta gà lâu gà dì chẳng gồ. Con gồ mà tí chàng tí đề bố gù đi gù ta lì. À ố mù gù phía xì lì nhé. Lúc này chẳng có con tí thả đẹp của cô đi của đó. Ở đây là ổ gì mà bảo phú sử dụng để tìm hiểu. Ở đây là đồ ná lệ tập bộ bảo nhà đó. Thì tốt đẹp của phá trị. Hâu là. Ta chẳng biết là bọn tử đồ bảo nụ. Ở đây tên nhà là về gì mà bảo hâu là. Gì bảo là. Đã ổ gì nụ nế xa tên nhà. Khá tốt đồ lý tòa nhà. Nó chỉ ngàn xí hông. Nế xa tên nhà. Mà đi nhé vũ gộ. Mà đi nhé vũ gộ. Mà nhà mê xuyên. Bạp chết là. Là và tất cả là tí lô cả. Tông lông vô. Là sửa ra chí sửa ra. Đất cả ra sửa ra. Abu dô khai ra. Lý giá khai ra. Khai dưu say khai ra. Hâu là. Tí lô gà sửa ra đó. Chô chá ra nằm chí ra. Ở đây là bù dô tất cả ra đô yên. Abu mà. Lô bà nê bà mê. Nằm đi mê mù gô. Mà nhá lê tên nhá yê. Sua ngà trô rô mê nô dạ kà. Nó. Là bà tất cả ra tí lô gà yê bò mà. Lô chiên bè mô rê. Lô bà gô. Chô chá nê. Bố bí đồ xin ông cho ai nó anh ấy sao cũng miền lô bà nề mề đồ cho chân. Là lô bà đi cả khu hoa miền nhà chân, đi hà miền nhà chân, khu hoa phía chân, đi hà phía chân. Số yên nó, thà anh ấy sao lắc cả nào cũng không còn tập bố mà bảo tì vụ. Thế này phía anh ấy sao tên nhà cũng không còn mà bảo miền nhà tì vụ lúc số này mù là. Số này mù. Cái thật mất của yên nó giá chân nào là đi đông như thế, hụt bà bố bà. Nó đi bà chân nào của giá chân nào là đi về tình yêu bộ.
Lâu ghi lô lô chê nàng bà xì rô. Là lạ bà xì mê. Đã gà rà xì mê. Tì lô gà xì. Đức khu yà bì mà đức khu yà chê nè tà bò lì rì lè xì tà tê lô thêm. Sa vè nì yê mè kì dông dê kè ngà. Sa vè nì yê kì dông yên tò tò kào mà lò ọm mê. Sa vè nì yê lì kì dông là bì xù rò bà phê thà. Bù xèn lì yà yên tò tò kào mê lò ọm mê. Xung bì xong mì lì phê. A gô lô gà. Sa mà gông lò ọng xét tè mà gông lò ọng xa tàu đi kì dông là bì. Mà bì xíu xà đi kì dông là bì xù bà yà chê. Tùm yà yê lì xà mù gò yà chê. Hô là. Cái lì xà mù kô bà huyên chê yê lì xà mù tàm bù thà mù gò yà bì xù bà yà chê. Nà mê chí chê nê. Lò bà bà xô ngô mà xô. Hô là. Rà bà bà khô mà rô. Là bà tà gà rà tì lô gà. Eri lạ bù xô tà gà rà nà mê chí mù rì yê nà bò mà. Mà mò rì lò bà gò. Lì xà tên nhà bì chì chê nè. À mà mì tìm nhé. Đà bà mì xì lù mà mà khó mù xô rà tì rì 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 đi làm là vào đi ở bộ mà mình mua được gì nên đó mình bỏ xuống luôn đó. Nào mà đang dạy câu này nói được cái gì mà hiện nay? Thì là anh ấy sẽ tiền nhà ấy xong. Nào bây giờ chúng ta vào đây rồi. Anh ấy sẽ đâu có tiền nhà. Ở đó lấy cái đó để áp vào nhà, ở chỗ để bố bố đi rồi làm gió gì à con? Mà đi miếng mua mà xin để được mà đang để đi tiền nhà thì bắp chân làm rồi qua nhà ấy. Mì mì yo yo bố bố xa xa ám thủ phê nè nì á rè ạp chê kô cháu mẹ bùa yà vì dì lù thiên là rì rì. Tà lì tì chà mạ nó. Ở đó mẹ xoá bìa gà ụ bà mạ nè hò rì. Thà mẹ nè xì yà ụ nè thì tốt đàn lì hù. Ở đi chà chì yù bì rò phá yà. Phá bìa rùng xô rò. Thà ạ lù kàyì bì rò tàn thay yà kàyì bì rò. Cô ụ khô mê lù mô thà rì chàn tù. Sà kà mạng đi ạ đuê mà. Cô hà đi đá khô đà vô khá yà rò. Chà lù mì yà đình lù mì yà. Đã nè cô khúc xét đô mê xù bì rô. Đô ta đê chí nè cô tâm mê xù bì rô. Nó đá nè lại bì rô. Đá nè mô nì đê khai đàn lê mà bà lô nì mê rô. Lông tông lông mê. Sao đê tà bò tì chà bò bì xì. Nó đá ám mô khai nha lê. Tà tà khai nha gà nì lù tì yông. Hâu là. Đá gô tù bì yì lô tù xì thêm. À đá trô lô cháu xì à con nè bì vê. Thà nà nè nè khô khai nha gà. Hâu là. Ê đi lù miêu thiên lô cô. Cô xì thêm à. Cháu yông mù thi lăng mù phía lăng. Bà gù cháu yông thị lăn nà rô. Bà gù cháu yông thị lăn nà rô. Sự đó ưu nhìn đi mà xa lý đồng chí là. Đã liếp dối dạ lòng con. À lạp bê yà. Nhìn gì đẹp là bộ. Có tế giả. Vô đi yà kiên bì rô. Vô bì rô thì nhìn gì nhìn nguyên. Lâu mà lâu chuyện. Thì tế áo bảo nà lâu bố mà lâu chuyện này ta bộ. Nó bì rô chuyện đâu. Vì ta thị yà. Nó lâu ngắn đạo này bộ. Xung lô thả này ta bộ. Nó. Bí đạo ưu bà mà ra rè, mì lê ô nì rè tà bò. Hâu là, anh nà nù yoga rè, ám thâu lù rè tà bò. Áp bí sù vật khăn nà rè, ám mà rè á rè bò, mà xin thà mà xin chín chín rè tà bò. Nó, ở đô chúc yoga rè nò, chén bí rò, mì mì yò yò, phít lù nì rè, anh nì thà. Ê rì anh nì thà yì vù, cháu là rà rè. Đi mà vô lè cháu đà mà hò. Đô khá rì yông mà vô cháu đà lè, mà hò, bà vô cháu đà. Vô lý à mà xì vệ nè mì mì yô yô nì à mê ảnh nì thà gò cháu nà. Vô đá gà ưu dân đô thi à ổng dô thà nà. Đại kê răng cháu đà gà đô khá đi gò cháu nà. Thu tò vô lý à mà xì vô mì mì yô yô nì mê xuyên. Ê đi cháu đê đô khá đi gà mà lôn thà. Đà đô khá gò cháu đê xù đà thè mì nì à rà gò bù bì rò tù cháu nà. Mì dân đi đô khá yào chín yà chóng phiên nì rà gò tù gong gong nà lê lạ. Vô lý à mà xì dân đi đô khá gà nì bì rò mà lùm yào chín yà chóng phiên nì rà gò gong gong nà lê lạ. Chà chào anh ấy chỉ đúc khát tiền nhà của quan nhà lô chi, vừa đi làm chỉ về nên nia để nia tha, mi để bị rồi nia để nia tha, anh lo cháu là để, cái gì chỉ đi giao phù hợp là uy di lô đi, nó thì gần mà được giao uy di lô giao phù hợp, uy di lô đi, ba cô cháu đã, mi nia đã cô cháu đã, vừa đi làm chỉ về nên nia đã cô cháu đã, ta có ba cô quan nhà làm mà cái gì anh em yêu nhà này, anh ấy chỉ đúc khát tiền nhà của quan nhà làm mà cái gì anh em yêu nhà này. Mà đâu khá lưu tù gà miễn là thiên là này. Đâu khá lưu thiên là vì chuyện đó. Thì đâu khá là lúc bộ trợ tù gà mà chú ra về này mới ra này. Đâu mà chú ra đây ạ khá đánh ạ khá đánh của ngã thì đâu khá là ổn lưu nì ra. Đâu khá là ổn lưu nì. Thì đâu tù gà bà gù với cháu xì à lưu miễn là đúng chỗ đó. Mà chú ra đây ạp xìm mê đây ạp xìm với cháu xì à lưu miễn là. Lâu thì cháu đã đây rồi. Đã ấm ưu khai à đây lưu đi ông về cháu chìm yêu lưu. Cháu là nó nhớ cho bây giờ hỏi thằng nó đã chẳng biết được bao nhiêu bao nhiêu bây giờ đi ra ra sao là ai là hầu như là ê đã chẳng lấy gì đâu khác tiền nhà của quan nhà gì mấy lời ở trên vô địa mà xì trên phiên gì bị được chết luôn nên trên này của cháu dòng là để thi là bây giờ lỗ nào là để
Em lúc chị đi bù chuyện nó, đi tên nhà của cô hà con ông, bò mẹ là đi. Cái nào sâu, con lại không nhau tên nhà. Đâu khi, anh đã đặt tên nhà. Đi tên nhà của bò mẹ mẹ chuyện nó, bà đi chứ làm rồi, bà đi ra làm rồi. Nó, bí mì ế, ạ đất xì bà rế lù xù rế, nó vui nhìn nên được quam chí đề, chí khăn nào nó im ở đây mình ta vui nhận được gì nó vui nhận được quan sát đó đi khăn nào cô hiểu là đi khăn nào cô gì ở bờ má bị đau cái gì đó bởi vì niệm đi được nhưng mà chỉ để ai ôm đi và nhưng mà má bà đi chỉ ai ôm đi chỉ đó đi khăn nào cô nên được quan ai ôm đi thì đến khi nào đi ở đi bà về ở đây nhiều nhiều là bố mẹ sống nhà ở đi khăn nào cô nên được quan đó ai ôm đi ở bờ má hiện cả ra mà mình cả ra nga lu mất chén này ở chén nga u sa lu mất chén này ở chén nó mana bậc chân mana bậc chân nó nga đã gả lu thong loa lên mana ở đây cũng luôn kiên quả đấy nó đôi khi anh đã đến nhà của quan nhà lu chi ấy ở đây vui nhìn anh quan chỉ đó ý khăn nào cũng biết mấy mấy chi đấy ai cũng nên mấy đã đi ăn luôn vậy ở bờ mà nga lu suy yếu đấy mất chén này ở chén nga u sa lu suy yếu mất chén này ở chén nó mà nạp xe ngã ra gà lu thong la để tập vô tận nam anh đi chi, nó thì bắp bên sát địa tụ mang cái đồ kiếm bì rồi, tan cả đi nhảy xe này tụi mày đã con số lâm nhau mệt đấy, họ đi ra cái chăn đã để chăn nam mang vô cứ đi đó, tụi nó sẽ em nhận giống tiền nhà lục số này mua là số này đấy nó, ta chẳng biết là bao nhiêu hoàn đủ đi tiền nhà của ta bao nhiêu này mệt số lâu chi hết nó, ngã lu tiền này tiền ngã u sa lu tiền này tiền đã đi kiếm quả bì rồi, xí hà kí đi ta gặp lâm nhau bì rồi. Nhìn xem một chi hoa gỗ xa mẹ ô hồi hả là ở đây mấy nhà đi vô chuyện đi tên nhà của cô hợp bài mẹ này này mà bọn nhà nhà đi vô lộ nà lấy ra mà ở đây bây giờ bọn tôi là con được bộ yên lộ kéo chuyện này tên nhà con em nhớ về tôi khu chiến thì về thu xa để xoay yên tất đi xuống ở đây hả bà bè đã đôi châu lý vô bà nó ở đây yên lộ á tư ba tên nhà của bọn nhà mẹ xuyên mấy thu nà thầm mà yên bộ mấy nhà đó ở trên yên bộ mà trong sâu đẹp đó bộ thì xây mà sẽ làm bè mà thân tình nhà của quan nhà mẹ xuyên đó xin tâm mu vô ta ya để mẹ mồ để lo ba yếm của mà đi sinh ha cái sâu lắm ấy à hà đi bịch cú là tình nhà của quan nhà mẹ xuyên đó giật ta chân na niệm ma toàn mẹ giật ta chân na yếm của mà sinh ha cái sâu toàn mẹ nó xả lục yêu ai ta bảo lo cái na bịch ta tình nhà của quan nhà mẹ xuyên đó lo cái gì sanh chi mu đi yếm của mà sinh ha cái sâu toàn cái tu ba đi về sinh đi đi hiểu là vì đó anh ấy sanh tình nhà của quan nhà mẹ xuyên đó lava tất cả ra ti lô ga yếp bồ ma cho ta mê mô rê lô vã chất thi nê vã tọa mê hâu là nế sĩ đủ khá tình nhạc của bọn nhạc mê xuyên nô yên yì bì rô mê mê yô yô chết lô nê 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 thà vô chóng mê bùa yà vì yì lô mê lạ mê ta lô kai bì rô kô vô khô mê lô mô nê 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 yếp bồ ma bì lô mát chên lô mê lô kô bồ ma bạc mà yà nô nô đủ khí anh đã tình nhạc của bọn nhạc mê xuyên nô thì khả năng của nó là gì? Lâu dùng tốt nhưng mà các ai dùng nó mấy tỷ bộ mà thì đáng nhìn nó lưu đi ngàn này khiến nó lưu đi ngàn bông này lưu đi ngàn này mất tỷ lưu đi lưu đi lúc qua đi lộ thế nào thì cái này các bạn đi dùng ai dùng này lúc dối anh có mạng mạng mù là mà này nó ai dùng này bộ hậu là thì mà nó tập vào ní mấy tỷ tụ bấy tỷ tụ hấp dẫn mấy mạng trên này để ai dùng này thì lâu dùng tốt nhà đi bộ mà hình cả ra mà mình cả ra ngà lưu suy yếu đấy mà ngã u sa lu suy yếu đấy mà hậu là cái đấy cũng luôn kiên bì rồi sĩ hạ kí đi đại lang niệm đông nhau bì rồi nhị sanh mu vô ya mê lu thi đông nhau soạn ya hoa thay giọng bây giờ phong từ đầu ban đầu mi tên nhà nhà số bì rồi địa con sinh đi bì rồi nhân độ kéo lại thế thứ đi nhà tên nhà tâu trà nó bù bì rồi chỉ điểm niệm chỗ mới xuống ngõ xếp chỗ luôn nhà u làm nhá nhà nó đại bên bên nhân độ tên là gì thì đi chỉ đoạn nó bây giờ phong từ đầu ban đầu thì đi vào chân nào cũng nhắm mắt chịu nén đi thì chú chỉ chú lòng nhà già đấy thì đến nhà con em yêu của con nhà này nhà đấy ăn thua này nhà đấy từ đó đi phía nhà bà gì lúc bây giờ nó sanh ra yêu biết rồi như đã cố yên chân đi vào cố mi đến nhà nhà sửa đẹp thì áo sống tại nhà nhau nó hoa du ta ba mình là ra cả du ta ba thì hoa ta ta ba bồ đào hoa vi na tra du khi vốn du đi hoa du tava mình là ra khan du tava di vật đa tava tham du hoa vi na tra du khi vốn du đi hoa du tava mình là ra khan du tava di vật đa tava tham du hoa vi na tra du khi vốn du đi
Ti do maga ti ti ana pita bhadra vam ro sa da aluna tato wa nanda ru a. Tava mingala logi lakutra kong su dhamya mingala vava ti bhava du kong su ha padu chitam buja va chidari. Tava ti vada mimiro kana kuma sangjan neja gunana. Mimiro ima sangjan neja gunana. Mimiro tadana mimiro kavama sangjan neja gunana. Nam nhận đã có nà bóng đồ gà lê bê Rất khả nụ cống sổ hạ mà tùy sống sâu đồ mù này nhá bà chí thị đi Tà bà bà đà nụ bà huy nà Khi ngà hoa lù tế dù mà ngà quên nó mù nhá lì Sư tà đồ đà bà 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 สัพพะตังอนุภาเวนะเบกะทันลิยอกุละตันลิยอชวะโตชิยอโตริยะตังฆาชิยะตุเนนะวะตีละกุตมะติหุญญะโกนุเนปิโตมะมุยะเนตะพุทธิตังฆาอะศีงก้องศีเมปองโตเยตะโกติโสอานุโภโตโตยองละกังตระณียอญะวะเวคะมะไซฉิงชีไรฉิงชีไรทุกขีโกสิงกะปะจัมมาฉันตาเยชีจะกุณี Hoa đu công sở mà tuyệt chết đồng của cha bà gì thật đi.